paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kapitan, sa dino nga iti papanap ta nakasukat ka mo. Ay, nagdigusak ko ng pay Ay, wan nga rod. Ay, nagbanglo ka pay. Ay, inak man ije kasaran. Dita ka di kasaran, dita amyanan, wano abagatan. Duwada! Kasano nga'y katagiddan matdagita akasaran. No sa dino ti umuna apanganan, ijay ti papanak. Mapan ka laang makipangan. Agsala akmutin Ay, umay ka nakagawan. Ay, kantsawan naktumanin ijay ni Marituyang. Ay, umay ni Marituyang, aya! Mapanday jay, Kapitan. Dayjay pa iti kunam. Kanayon a present kadagiti ponsyonan. Tuyang. Mapan ka dita kasaran. Iso ang mangyawid ka, iti si Dainta. Una, uray sa anak abilinan, talaga akas tataramida. Dimlip-lipatan di paborito nga igadua. Umay ka ngaminon Yak nga rod kayat. Makitak tumanin day ta kumpare kakalaban kaw. Sanay. Apay, saan kayo pa'y anagkapyakin ni Kapitan? Tapay ko mamakikapyaking ko anangay. Kanayon nagtupay akos ko silaban. Sigay, ina nga rudang tanay. Uras santi panangan. Kahit nangala ka iti ikubag. Ay, siyempre day tuman na nagdakkel. Ipalpalagip ko lang. Tuyang, mala, hingkan. Mare, umayak man gumatang iti Ricardo. Ricardo, para iti anya. Ay, jay alaan ni Enteng asidaan di takasaran. Ay, igatanga mo, nadagos iti Ricardo. Ay, katuan Mare. Tabinilin nak ni Enteng. Inyunay-unay na kanyak amang ipabura ka kun iti danom apangiyangran na iti iyawid na akarne. Sigurado nga rod amang iyawid ni Kapitan. Ay, kanaayon mo't akas Mare. Ikanda nga men. Wan ata isukat nga rod ti Kapitan. Anya Ricardo ti gatangam. Naglaing ka mo gayam nga agsala, Kapitan. Ay, uray si kantupay. Uray ka lag pusipusipus akas lapilin. Ay, siyempre kano nagadaon akasaran ti na atendarak. Jaket amon ti agsala. Ay, sumot na itati ko na. Ay, mangan tayo ko mga rudeng. Isagsaghan na dapay di kanin tayo. Mabisinan ni Badung ko nga agur-uray iti iyawid ka. Magyawid ka? Siyempre mabalin ay asan. Ay, no siya. Naragsaka ko no ipayawid na kanyak ti agparis ako kun. Maribanang, lumabasak pa'y dito'y balayaw. Nagapu ka kade di takasaran, Mare. Un Maray, nagadaw ti inyawid ka, Ay, wan. Napuno mo't day tasupot nga awit mo. Nakitam ka din ni Enteng. Ay, un Maray, kano nagsala kami pa'y. Saan ka di pa'y nga agawid? Panagkunak, saan pa'y, Maray? Ay, itay pa'y lang nga agburburak jay danom apangiyang rak kuma itiyawid na. Kano pinainom da nga main? Ay, awan manen no kasta. Di nan malagip ti agawid. Napartag siguro itan. Ay, kunakun kait. Sige Maray, agawid akaw, tay-tay pa'y nga agur-uray ni Badung kaw. Happy birthday to you! Kapitan! Kapitan! Bakit? Sumardeng kan nga kanta. Pa'y nga pagsardengan na, nagganas ti kanta. Kuha nga main. Sino ay ati ikang kanta mi ti happy birthday? Jayag birthday! Oh! Awan mo ti birthday ditoy. Kasaran da ito'y napanamta. Ay, kunak no birthday. Ay, sus. Nabartag kamutan, Kapitan. Kasaran da ito'y. Ay, tinasayat, agawid kan. Ay, maulawak nga ron eh. Eto magdrera ko na. Ni. Matintin nagdagiti do ako kod nga imbulsam, Kapitan. Ay, sus. Naski na mayawid ko dagito'y ako kod. Itulod ka nga ro din di takruseng. Ay, saan? Apay nga itulod na. Kabailak timag na. Na mga no sa bali ti pagturungam.
Cruising ngamin dayta. Ah, Anda dua kalsada na. san? Amok ti papanak. Ay na. Nagmayatin ti agpalpanon na ihimas ti sidain, Maray. Dito'y pa'y matersin at tinapilim nga umay pagpalpaan. Naparier ngamin dito'y, Maray. Sapayin nga tom, day ta may sasakam. May mayan ngamin ti agpalpakay, no kastoy. Maray, limabas ka din ni kumpare ngenteng dito tersinan. Saan pa'y? Iso kay ti padpadaanak. Napankat nakikasar. Kantiyawak kumakay. Ay di ka lamao maamangkan kantyaw kankwana. Ay, bumalisak Tasyak mo ti kantyawan na numaminsan. Aga pa kayon tumanang. Ay, bayam Dayta talaga ti kayat kaw. Ay kabadong narigat ti adda kaap-apa na. Maray, ada sumungad alakay. Ninsa mo't parin ting dayta. Wan, iso. Talaga na partekan. Madlaw di pan nagnana. Nay, awan mat igem na nga iyawid na. Kasanum anay baga nga awan. Kitaam ngamin awan mat igem na. Patsimay. Mabalin ayamit asan na mangyawid dayta. Awan nga rong igem na. Nay, apay ngay. Kilaat ba't nalagawan ni parinday? Aywan, kitkitaan talaang amagmag na itay. Ngam, awan matan. Napanan na ngay. Ay, ang mga nunatwang. Nunatwang. Ay, makita ta kuma. Ang mga nunat nagitideraas. Ay, kinasayata maray. Ay, sus. Ay, mapan ko kitaan. Ay, awanan ati kapitan tayo anaanos. Numatulid-tulid dita diraas. Manya, kitidanag mo na ya. Bayamlaan ka day. Ay, sige, tayo nakitaan. Kabalan natin bumangon day tamaray. Ay, sos, natnagngagpaiso ni kapitan dito diraas. Ay, ayan mon, kapitan! Adak dito Nakakapot ka di taruot? Kaya tenda ko na. Ay, wad kapitan. Mabitla ang tapayapayak ni kabadong. Dua pagparayatan. Di pa kumpare ka kontrabida iti biyag ko. Ay, kabadong! Umay ka ditoy! O, day dyan. Umayon. Turunak ngay. Ano tinapasamag maray? Ni kapitan. Natin naglagpaisaw. Kunak namin ka. Ay, katarayata ka. Sanin, takon kablaang. Anya asanan. Bumabak, tapno arayatan ka paray. Nalagda tirot anang kaptak. Umay ka lain. Sige, kabadong. Ingkatulungan ni kapitan. Kailangan nagpares ako kunti biro kanyo. Agparis ako kod. Di bulsak nga yawid ka. Ang mga numapukaw. Kukod pala ang matiuna ang paray. Ngamday tayo biyag mau. Narigat na awan niyang garni banang. Ay, kabadong. Nay, dayjay man timay sa akukod ni kapitan. Ada di tababa paray. Kaalaan Kitsigangay. Uno na aja kukod ng siya. Ay, unay kan. Biro ka pa di may sa aparis na. Kagawan. Ay, napanandan nga jay maysa. Ay, nagrigat mo tabirukang. Day, apay, anya ti birbiruken da di tadiraas maray. Ay, dayjay kukod ni kapitan. Mapukpukaw? Jay maysa, ti mapukpukaw. Jay maysa, alalaan pa'y laang ni kabadong tanat nagijay diraas. Kahit ni kapitan ngay, nakaawi daon. Saan pa'y takasapulan ka no amayawid na nagijay kukod. Isumo lagayam asaanan ang nagawid ni Badungkaw. Kano tinulungan na ni kapitan? Ay, kunak manog kalaban dakin ni kapitan. Saan mo? Ay, madandanagan ni Maribanang tasaan pa'y anagawid ni kapitan. Saan ka nung agawid? No saan na amayawid ti agparis akukod? Paray, adtoyay, dagiti kukod, nganyawid mau. Naksayan mo? Apay kumanaksayan. Ay, kininitam anya. Yunay kamutin paray. Kasi ka na panangalay yidiras, pagsuspitsaan nakpailayang may. Nungay kininitam. Diyak nga ramid day ta paray. Ken saan pa naluto na kita kukod, kinitaki din. Agawidak nga ro din.
Why, nagawid ka. Tayong kailuto na kita. Di ka pa'y thank you, mate. Na, apay ko ma. Una, tatinulungan ka. Masapul aya. Apay nga itakalaang nga agawid, ha? Anda nga rod na pasamak. Ay awanan, naatsa na nanda ipapaburak ko adanom. Dano mamanan Ay sus, ato pares ako kod nga iyangar mo. Itay pa'y nga inururay ka. Ada nga rod na pasamak manin. Anya day ta na pasamak ay Masadutak amang istorya. Na. Ilutom kit di day takukon. Gapo iti bartak ni Kapitan. Natnag iti diraas. Kunakon kag. Imbag ako na, taadda ni Kabadong at imulong kan kwa na. Kunak manon kag. Agasam man ti rigat ni Kabadong at imulong kan kwa na. Amo ka. Ti karigatan apartay, di panangalan ni Kabadong iti paris ti kukod anat nag iti diraas. Imbag tasaan ani Kapitan tinatinag. Nakakapot nga may ni Kapitan. Kadagi jay kukod saan da makakapot. Iso natin nagda. Imbag ta nasaya at ipanagpuspuso ni Kabadong. Ay namaray. Kasta no makasida iti iga daw. Suming pay. Anya? Ay, kasanungatan. Kasanote? Problema, anak. Nay, anya ti problema. Ay, pampanunutek nga raw, nga awan samot tentag kasar dito'y barangay tayaw. Apay kumano awan. Dakil a problema. Apay kuma adakkel a problema. Awan pakipanganan. Awan pa'y mayawid kun ako kun kas kadalala tinwang. Ay, awan lat di kapag problemaaan. Ay, nasken nga daag kasar. Awan nga rod, ipilit mo kit den. Ay, basta. Makasinsidak nga rod iti kukod. Siyak mamad iti dumayo ang mapan makikasar di takabangiba nga barangay tuyeng. Mapan kalaeng nagadayo. Ay, kat ano sa katimag na. Wan, mapan ka. Agkuyog kayo kini Kapitan. Kalaban kaw, kakuyog ko kiday. Mapan kanu ka ni Kapitan. Daytapay mo tikunan. Ure adayaw, mapanlata. Pampanunutin na ngamin yung mayawid na kay. Day, paray. Inom ka, mate. Apa ko ba? Sapay adayaw, ti pagawidan ta. Abay, anak ka dilang. Umay katag siya ta. Ay, sana kun nga gininom paray. Kan apay nga awisin na, agkalaban ta. Ay, agkalaban? Ay, wunan niya! Palpalagipan ka lang, asaan ka unay nga gininom paray. Ta mga numatinag ka manay, kaslay day. Ay, anay ko, natinagak mo na tiderasa. Anya natinag asasawam. Naipadugmam ka lang dito'y kalsada, gapo iti partag mo. Ay, di ngay ulot ti baboy ngay nyawid ko. Day takit ti kung kunaking ka. Taulo pa'y lang mo tinapanunot mo nga yawid. Adda di taabay mau. Mulmulagatan na ka. Wunan niya. Ay, kunak no nagsubli ije kasaran. Isopot mo kiday, hintay tuloy mo timag na. Adda yu pa'y ti pagnainta nga gawid. Ay, sana ka madanagan ta, adda ka mangisalakan na kanya, pare. Ay, saan ka amarwam paray? Italang day tayo. Ag-eksperto ninton bigat ti kinasingpit kaw. Ay, thank you, pare. Talaga nasingpit ka, kumpare. Italang ag-thank you ka. Hindi pa'y kuma. Nay, apay, naggapuan nyo kan ni Kabadong, Kapitan. Nagkuyog kayo mat itay. Napan kami nakikasar iti kabangibang barangay. Nagadayon, tinakadanunan niyaw. Imbag, ta saan ka manin anat nag. Damot ni pare Badong nang iturong kanyak iti pagnak. Nasaya at nukasta Uray gayam agkin nuntra kayo. Mabalin nyo matlat, tati ag tinulaw. Ay, wala. Iso nga inak man padigwan mahit. At damot in luto ni Banang. Tapno awan mo't kun dya kumparek akalaban ko Ang maminsan, apo, nasaya at kanyak. Kasta tipod no nga gayam. Uray adda pagkontraan, ag tinulong lata no kasapulan.
Ala sigay, ditan tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.